Jika ngomong sama adik, harus pakai bahasa binatang. Sel, belikan dulu abang roti. Dek, belikan dulu abang roti. Wah, wah. Wow, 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 wow. Berapa bang? Wah, wow, wow, wow. Oh 1. Di mana duitnya? Di atas meja. Hah? Wah, wah, wow, wow, wow. Oke, sabar ya. Ya. Dulu ya. Ya. Ya gitu ngomong sama adikku memang harus pakai bahasa binatang.